Mālō e lelei fāmili. Mālō e lelei fāmili. Sai, kimuʻa pē ke fakahoko ʻetau fanga kiʻi hiva, ke tau hiva, ke fakamāfanaʻi hotau loto, ʻoku ou fie ʻoatu pē ha talitali lelei kiate kimoutolu. Talitali lelei atu ki he siasi, pea talitali mavahe ki heʻetau kau ʻaʻahi. I know it's not an accident ʻoku ke ʻi heni. God brought you here. Naʻe ʻomai koe ʻe he ʻEiki ke ta hiva fakataha ʻi he houa ni. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou fakaafeʻi atu koe ke tau kau fakataha he kiʻi foʻi hiva ko eni. Kau fefine, kau solo. Ko e aʻu koe ki he kiʻi foʻi konga e chorus, fakaafeʻi atu koe. Hiva mai ke loʻi lahi, pea ke hiva, ke ke fiefia mo fakamāfanaʻi ho loto. ʻOku ʻosi ʻetau ngāue, kuo ne talaʻofa mai ke tau maʻu hotau ʻapi toki mālōlō ai. Kuo ne teuteu ha ʻapi tau fakataha ki ai. Hili ha mohui ʻi taimi ʻe toki hoko mai. ʻApi masani, ʻapi masani, ko e ʻaho ʻo fonu he ʻaho, mofi e fina, fonu he ʻaho, mofi e fina, ki hotau ʻapi he kau mai ʻo e Tuʻi Siona. Vave ʻene hoko mai ʻa e pongipongi ko ia. Mole atu ʻa e moʻui, toe tuʻu fiefia. ʻApi masani, ʻapi masani, ko e ʻaho ʻo fonu he ʻaho, mofi e fina, fonu he ʻaho, mofi e fina, ki hotau ʻapi he kau mai ʻo e Tuʻi Siona, Siona. ʻApi masani, ʻapi masani, ko e ʻaho ʻo fonu he ʻaho, mofi e fina, fonu he ʻaho, mofi e fina, ki hotau ʻapi he kau mai ʻo e Tuʻi Siona, Siona. Ki hotau ʻapi he kau mai ʻo e Tuʻi Siona, Siona. Fakaʻofoʻofa ʻaupito hoʻomou hiva, pea kapau teʻeki ke māfana ho loto, pea kapau teʻeki ke fiefia, mahino leva teʻeki ke ke kau mai koe he hiva. So, fakaafeʻi atu koe Malia mo e kiʻi ʻaʻahi, ke mo hiva mai ke u fanongo atu hoʻomo foʻi leo. ʻOi ʻete fie fanongo ki he talanoa fakaofo, ʻa e talanoa fakafiefia. muimui mai, te ke hao ai mei he mate, pea ʻaonga e pekia naʻe fai. Haʻu ā ki he taʻata, ʻa ko eni ʻoku kei ʻatā. Huʻi ai hoʻo kavenga, ka ke ʻalu maʻamaʻa. He ʻikai hao ha taha mei he vanu ʻo e angahala, kapau te ke feinga tuʻunga ʻi ho ivi fakaetangata. ʻOku taha pē haoʻanga, pea taha pē ʻa e hala. Ko e taʻataʻa tapu ʻo e Lami ʻavehia siʻi fānau tama ʻa tangata. Tali mo siʻene fakaafe, fua e kolosi muimui mai, te ke hao ai mei he mate, pea ʻaonga e pekia naʻe fai. Haʻu ā ki he taʻata, ʻa ko eni ʻoku kei ʻatā. Huʻi ai hoʻo kavenga, ka ke ʻalu maʻamaʻa. Huʻi ai hoʻo kavenga, ka ke ʻalu maʻamaʻa. Sai, ko ʻetau kiʻi hiva fakaʻosi ki he hiva talitali, pea tau toki hiva ʻetau kiʻi theme song, ko e kiʻi foʻi hiva ko eni ʻa Tuʻi Malakaho. ʻOku pehē ʻetau: ʻEiki ʻafio mai ki heʻemau tangi. Tuku mai ha tāpuaki ka mau moʻui ai. Ko e fakaʻamu ia fāmili ke tau hiva kiʻi foʻi hiva ko eni, pea ʻe hoko ia ko ha kiʻi lotu mo ha kiʻi tūhulu kiate koe ʻi he ʻaho kotoa pē. Sīsū ʻeke, ʻeke ʻo Fakaafeʻi atu kimoutolu fāmili ke mou lava hake ke tau kau fakataha ʻi hono hiva ʻa e theme song. Mālō. ʻOku taimi ʻa e meʻa kotoa, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga, pea ʻe ʻi ai ʻa e taimi te ke tali ai ho ʻEiki, taimi fiefia mo e mamahi, taimi mate toe fanauʻi, ko e taimi pē ʻeni, tali ʻa e ʻEiki. Ko e taimi pē ʻeni ke ke tauhi ia, ko ʻeni pē ʻa e taimi ke ke ʻofa ki ai, ʻalu mo e ʻamanaki, tuʻu maʻu he moʻoni, he kuo taimi pē ke ke teuteu ai. ʻE ʻi ai nai hao taimi ke ke tali ai ʻa e ui, ko e leʻo ʻofa ʻo e ʻEiki, ʻoku ne kei tatali, ko e taimi ni pē ʻa e taimi ke tafoki mei he kovi, ko e taimi pē ʻeni ke ke teuteu ai. Ko e taimi pē ʻeni ke ke tauhi ia, ko ʻeni pē ʻa e taimi ke ke ʻofa ki ai, ʻalu mo e ʻamanaki, tuʻu maʻu he moʻoni, he kuo taimi pē, he kuo taimi pē, he kuo taimi pē ke ke teuteu ai. Mālō e tau maʻu he efiafi ni kāingalotu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e fanga makapuna ʻo houʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pea mo haʻa lotu. Tapu ki he ʻeletā taki, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga ʻa e siasi. Tapu ki he kau tangataʻeiki, pea pehē ki he kau fineʻeiki ʻo e lotu. Tau ngaahi fāmili ʻo aʻusia ʻetau fānau. ʻOku ou kole muʻa ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa faki atu pē mei muʻa ni. Ka u fakafofonga atu muʻa e tangataʻeiki faifekau ʻa e talitali lelei, talitali loto māfana, ki he laumālie kotoa pē ʻoku ta kau fakataha ʻi Saione ʻi he efiafi ni. Efiafi ni ʻoku ou talitali mavahe heni e kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Koeʻuhi ko hoʻomou tali ʻa e ui pea mo e fakaafe ki he ututaʻu ʻo e taʻu ko eni. Ko e uike eni ʻe tolu ʻetau fonongaʻia mai e polokalama ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e feilaulau taimi ʻoku mou fai ʻoku mahuʻinga ia ki he siasi, pea pehē ki he faifekau, pea mo e tala pōpoaki ʻo e efiafi kotoa. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hanga ʻo faitāpuekina kimoutolu ʻi he fili ʻoku mou fai ke mou muimui he polokalama ko eni, tau mei aʻu atu ki hono fakaʻosi ʻi he uike ni. ʻOku ou talitali mavahe heni e kau hiva, naʻa ku teuteu e hiva ʻo e efiafi ni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hanga ʻo fai tāpuekina kimoutolu, feilaulau taimi ke fai ʻene ngāue. Pea pehē ki he kau ifi, ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu, talu e lele mai ʻa e polokalama, mo mou tuʻu ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina kimoutolu. ʻI he efiafi ni ʻoku ou talitali lelei e Faifekau Samisoni Lolo, ʻi he tuʻunga malanga he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua, ko e pōpoaki kuo ke hanga ʻo teuteu mo kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻe hoko ia ko e tāpuaki ki he kau ʻaʻahi, pea pehē ki he siasi mo tautolu kotoa ʻi he efiafi ni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hanga ʻo fai tāpuekina koe, koeʻuhi ko e feilaulau taimi ʻe fai ai e teuteu ʻo e polokalama ko eni ʻoku tau lolotonga fonongaʻia. ʻI he taimi ni, ko e taimi eni ʻoku ou kole ai ki he kau hiva ke nau kātaki ʻo ʻomai ʻetau hiva ʻuluaki. Mālō. Kole pē ke mou kuikui pea te u talamonū ai. ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai ʻofa ʻi he ʻAfiona. Mau fiefia pē ke hiki ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Koeʻuhi ko e tauʻatāina ʻo fai mai ʻemau moʻui ʻo mau aʻusia mai ʻa e efiafi fakakoloa. Efiafi ni ʻoku lelei pē ʻa e tangataʻeiki faifekau mo hono fāmili. ʻOku lelei pē ngaahi fāmili ʻi he siasi. Pehē ki he ngaahi kau ʻaʻahi ʻoku mau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Lahi e ngaahi faingataʻa. Lahi mo hono ngaahi pole. Pea ʻoku tuʻu tafaʻaki ʻa Sētane ke ne hanga ʻo veuki ʻa e anga ʻemau fakafeangai. Ka ko homau fakafetaʻiʻanga ʻi he efiafi fakakoloa ko eni, ʻoku ʻikai te ke liʻaki ʻa kimautolu ʻi ha taimi. Neongo ʻemau tōnounou, neongo ʻemau fai angahala. ʻEiki, ʻoku mau fakamolemole atu, ʻoku mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona. Ke hāʻele mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he efiafi ni. Kau mo kimautolu ʻo ne tō. Maama ʻemau fakakaukau, tuku homau loto ke mau fakakaukau loto ki he ʻAfiona, kae malava ke mau tali ʻa e folofola ʻo e efiafi ni ki heʻemau fononga fakapilikimi ʻoku mau fai ʻi he taimi ni. Tamai Māfimafi, mau lotu mavahe ʻi he efiafi ni. Koeʻuhi ko e kau hiva, ʻoku fai e hiva ʻi he efiafi ni, fai tāpuekina kinautolu, feilaulau taimi ke tala ʻo pōpoaki. Pea mau lotu mavahe ʻi he efiafi ni koeʻuhi ko ʻemau faifekau, pea mo e teu tala pōpoaki ʻo e efiafi ko eni. Hifo mai ho Laumālie ʻo folofola ʻi hoʻo folofola. Pea tuku ke hoko ko e folofola ko ia ko e tāpuaki, siasi, kae ʻumaʻā e kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Fai tāpuekina ia, kae ʻumaʻā hono fāmili, pea mo e folofola ʻo e efiafi ko eni. Mau lotu mavahe ʻi he efiafi ni, mo kimautolu kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Pehē kia kinautolu ʻoku nau mamata mai ʻi he ope mo e televīsone. Ke nau fakamaʻu ʻa e pōpoaki ʻi he efiafi ni, ke nau fai ha fili, ke nau tali e pōpoaki ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ni. Fai tāpuekina kinautolu, mo honau ngaahi fāmili, mo mautolu kotoa ʻi he efiafi ni. Pea ke fakamolemoleʻi ʻemau tōnounou kotoa pē, mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIo, ko e leʻo ʻoku malanga ʻi loto Aotearoa, ko eni pē taimi ke mou teuteu, kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he talafaki kuo ʻosi hono fakahoko kae ʻatā mo mau ke ʻomi e polokalama hono 10. Polokalama hono 10. Ko eni pē taimi. It's now or never. He ko ho faingamālie pē eni kuo ke maʻu. Mahalo pē ko eni pē. Ongoʻi māfana ʻi he efiafi ni. ʻUhinga ka ko e ongoʻi ʻamanaki ke māvae. Toe pē efiafi ʻe tolu. Pea mo e polokalama ko eni. Pea hangē mai naʻe lava ke hokohoko atu pē. Kae kehe, ko e meʻa lelei, ko e ngāue lelei kotoa pē, kuo pau pē ke ʻi ai hano ngataʻanga. Ko e efiafi ni, ʻoku ʻomai ia pea mei he potu tohi ko eni ʻoku fakakaveinga ʻaki ʻa ʻetau polokalama. Ko eni pē taimi, it's now or never. Pea ʻoku toʻo fakahangatonu ia mei he tohi ko ia Fakahā vahe 18 pea mo e veesi 4. Ko e paaki foʻou ena. Pea naʻe ongo mai ha leʻo ʻe taha mei langi naʻe pehē, hiki meiate ia ʻe hoku kakai, ke ʻoua naʻa mou kau heʻene hia, pe ʻinasi hono tautea. This is the most difficult presentation. Ko e pōpoaki faingataʻa taha mahalo eni kiate au he toenga ngaahi pōpoaki. Ko e pōpoaki ʻoku māsila, ʻoku fefeka, ʻoku mālohi. Ka ko e pōpoaki ʻo e ʻofa. It's a good news. Hangē pē ia ko e pau ke tuʻu ʻe hele, hūfanga he fakatapu, ʻa e tangata tafa ke toʻo ha tiuma pe ke taʻofi ha kanisā. Pea ʻoku pehē ni, neongo he te fanongo ki ai, pea ʻoku personify ʻaki ia e she, ʻa e fefine, haʻu mei he fefine ko ia, ke ʻoua naʻa ke kau heʻene ngaahi angahala pe ko ʻene malaʻia. Te u talanoa ki he ngaahi malaʻia ko eni, ʻa ia ko ia ʻoku tuku ki he fefine ko eni, ʻi he efiafi Tuʻapulelulu. ʻOua naʻa ke tō ai. Pea ko e haʻu mei ai ki fē? Ko e kaveinga ia ko ē efiafi ni. Ko e uaine ʻo Pāpilone. Ko e faʻunga ʻoku fihi, ʻoku puputuʻu, pea lolotonga ʻi ai ko eni ʻa Pāpilone, ʻoku ʻi ai leva pea mo e tangi ko e ui, pea mo e fakaafe ʻa e ʻOtua, ʻe hoku kakai, ke mou haʻu pea mei ai. He ko e ʻanaʻanga eni e laumālie ʻuli pea mo e meʻa fakalielia, hūfanga he fakatapu, ʻe lave ki ai ʻa e efiafi ni. Pea ko e ʻuhinga ko eni e faingataʻa. He ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e pōpoaki ko e fakatokangaʻi, a worldwide warning ki he taha kotoa pē he māmani. And an invitation, pea mo e fakaafe ki he taha kotoa pē. ʻUluaki ʻoku ne hanga revoke, ʻoku ne hanga rebuke. Pea ko e ua leva ʻoku ne hanga reveal. ʻOku ne hanga valokiʻi ʻa Pāpilone, pea ʻoku ne hanga leva ʻo ui ʻomai pea mo e, ʻo ne hanga fakatatala e puipui, ka ne hanga ʻomai pē ko hai ʻa Pāpilone. Pea ko e ʻuhinga ko eni, ʻe hoku kakai ke ke haʻu mei ai. Maybe you are sitting here tonight. Mahalo pē ʻoku ke meʻa mai ʻi he ngaluope. ʻOku ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe, pe ko e ʻai eni kia hai. Faifekau, ʻoku tau lotu kotoa pē. He ʻoku fiemaʻu ke tau ʻilo ko hai ʻa Pāpilone. Ke u ʻilo, naʻa ku ʻalu pē au ki he lotu, kae tā ko ē ʻoku ou ʻi Pāpilone au ia. Pea ko e ʻuhinga ko ʻene faingataʻa, pea mo ʻene mamafa, tuku pē muʻa ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, folofola mai hoʻo tamaiki. ʻI he fakakaukau, ʻi he lea, ke fakamaama hoʻo kakai, pea mei hoʻo folofola. ʻOku ʻikai ko au ʻoku lea ka ko e ʻAfiona. Pea ke hiki pē koe ke māʻolunga, pea mei hoʻo folofola ʻEiki. Ka ke hanga ʻo tohoakiʻi mai ʻa māmani. ʻĒmeni. Manatuʻi naʻa tau fononga mai, kapau ʻoku ʻi he Tohi Tapu, ko e meʻa ke ke tui ki ai pea u tui. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻasi he Tohi Tapu, pe ʻikai fenāpasi, pe tatau, pe kapau leva ʻoku fepaki pea mo e folofola, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia kiate koe pea mo au. Tau fononga mai ko ʻetau textbook pē. Polokalama ʻuluaki. Meia Sēnesi kia Fakahā, why? He ko e folofola pē taha ʻoku tuʻuloa taʻengata ʻe ʻauha māmani ia. Mae mohu, ʻa e fisi ʻakau, mōmoa, meʻa kotoa pē, ka ko e folofola pē. Pea naʻa tau fononga mai eni. Ko e ʻuhinga ʻoku faingataʻa he efiafi ni, ʻuhinga te u hanga ʻo poleʻi koe, pe ko e meʻa mai hao pē pe ʻoku ke ʻi heni. Ko e hā nai, kapau leva te ke ʻilo ʻoku ke ʻi Pāpilone, te ke fai nai ha fili ke ke haʻu mei ai? Hands up. Kapau te ke ʻilo he efiafi ni ʻoku ke ʻi Pāpilone, te ke fili ke ke haʻu mei ai? Ke ke hā taha e fie haʻu mei Pāpilone. ʻUhinga ko e pōpoaki eni ia ʻoku mālohi pea fefeka. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fefeka ai mo māsila, he kuo pau ke u fai ʻe au ʻa e fili ke u haʻu pea mei Pāpilone. He kapau ʻe ʻikai, te u nofo ai, te u kau heʻene angahala, pea te u moʻua au ʻi he malaʻia ʻoku teuteu he ʻOtua. Pōpoaki ʻoku māsila. Ka ko eni ʻoku ʻomai e fakatokanga ʻa e ʻOtua ki māmani kotoa pē. Fakahā vahe 14 veesi 6. Pea ne u mamata ki ha ʻāngelo ʻe taha ʻoku puna he loto langi, ʻoku ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata, eternal gospel, ko e good news eni. Ke malanga ʻaki kiate kinautolu kotoa pē, puleʻanga, faʻahinga, lea, mo e kakai, ki he taha kotoa pē ʻi he māmani. Ko e good news. Pea neongo pē kapau ʻoku māsila, ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke fakalaveaʻi koe. Ka ko e ʻuhinga ia ke fakamoʻui koe. Would you say amen? He ko e ongoongolelei eni ia. He ʻoku ʻikai ko e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua ke ne fakalaveaʻi e tangata. Taumuʻa ʻa e ʻOtua folofola, ke ne hanga ʻo fakamaamangia koe, ke ke ʻilo e kākā ko ia ʻa e tēvolo ʻoku ne fai ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko eni ko e ongoongolelei taʻengata eni. ʻOku ne pehē ʻaki e leʻo lahi, Fakatokangaʻi ʻoku kaila leʻo lahi pea fakavavevave, he ko e ʻāngelo eni ʻoku puna, ko e talafekau, ʻoku pau pē ke kalangaekina. Pea kapau ai pē pe ʻoku ke ʻosi fanongo pe teʻeki ke fanongo, ka ko e ongoongolelei taʻengata kuo pau pē ke talaki. ʻE tala maʻu pē ia, why? Because it's an everlasting gospel. Ko e good news ia pea mei he ʻOtua ʻoku ʻomai. Manavahē ki he ʻOtua, pea lotu kiate ia. Ko e ui eni he kuonga fakaʻosi, ki he faʻahinga ʻo e tangata, ke lotu ki he ʻOtua ko ia fakatupu, naʻa ne fakatupu e langi pea mo e māmani. Pea naʻa tau sio ai ko hono Sāpate ko e fakaʻilonga ia ʻo e mafai fakatupu ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku hanga he tēvolo ʻo counter. Ke ne toe ʻai mo ʻene ʻaho. Naʻa tau sio ai. Ongoongolelei kotoa pē, ko e moʻoni kotoa pē e folofola, ʻoku counter he tēvolo. Pea ko e pōpoaki eni ko e ʻāngelo hono ua eni. Veesi 8, pea naʻe muimui ʻa e ʻāngelo ʻe toko taha ʻo ne pehē, kuo hinga ʻa Pāpilone, kuo hinga e kolo lahi ko ia, koeʻuhi kuo ne, she, fefine, ko e siasi, ko e faʻahinga, ko e faʻunga lotu eni. He naʻa tau sio ki ai, ko e fefine ko hono taipe, ko e siasi. Ko e pōpoaki ia ʻoku fefeka. He kuo ne pē singular, he kuo ne hanga fakainuʻi ʻa e hā, māmani kotoa pē ʻi he uaine ʻo e houhau ʻo ʻene feʻauaki. Ko e hā leva e feʻauaki ʻo fakatatau pea mo e lau ko ē ʻa e folofola? Ko e feohi ʻoku ʻikai ke fakalao ia. Ka ko e hā e lau ko eni ʻa e folofola? Pea ko eni ko Pāpilone ʻoku personify ʻaki ʻa e she. Who is she? Ko hai ʻa Pāpilone? Pea ko eni ʻoku hinga tuʻo fiha? Fallen, it's fallen. How many? Tuʻo ua. Fakamahinoʻi mai. Fallen, fallen. Kuo hinga ia, kuo hinga ia. ʻUhinga ko e lotu, ko e meʻa fakalaumālie eni. Ka ʻoku ne hanga confuse, puputuʻu e faʻahinga e tangata. ʻI he ʻoku ne maʻu ʻa e mafai fakalotu, pea mo e mafai ko e puleʻanga. Pea ko e vahe 18 eni. Again, ʻoku toe ʻomai pē he ʻOtua, repetition is for emphasis. Ke fakamamafaʻi ʻene mahuʻinga. Pea ko eni, pea naʻa ne kalanga mālohi ʻaki ʻa e leʻo lahi. Toe kalanga fēfē, leʻo lahi, a mighty voice. Fallen, fallen again he vahe 18. Kuo hinga, kuo hinga ia. Pea kuo hoko ia ko e nofoʻanga ʻo e kau hā, tēvolo. Become a dwelling place of demons. Every foul spirit. Ko e meʻa fakalaumālie, ʻoku fakalaumālie, ka ko e meʻa ia ʻa e tēvolo. Pea ko e kātoanga ʻo e manupuna, manatuʻi ko e hāʻele mai ʻa Sīsū, kātoanga pē ua, kātoanga ki he taʻane ʻo e Lami, pea mo e kātoanga ʻe hā? Kātoanga ʻo e manupuna kotoa pē ʻoku ʻuli mo fakalielia. Which one you prefer? Ko fē mai e kātoanga ʻoku ʻi ai? Why? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻuli ai? He kuo ne inu, kuo inu ʻe he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻi he uaine ʻo e houhau ʻo ʻene feʻauaki. Ko e founga eni ʻoku ne feohi ai mo e ngaahi puleʻanga, mo e ngaahi tuʻi ʻo māmani. Ko e founga taʻefakalao. Kuo ne hanga ʻo fakaʻuliʻi ʻaki ko e hā e uaine ko ia ʻene houhau. Pōpoaki eni ʻoku kakaha. ʻOku fefeka, ʻoku mālohi, but still a good news. Would you say amen? Ko e faʻahinga kakai pē ua. Laumālie ʻuli mo e ʻananga e manupuna kotoa pē, kātoanga e manupuna, pea mo e kātoanga e Lami. Pea ko e fakaafé leva eni. Pea ko e hā e meʻa ʻoku hoko kiate ia? Pea kuo ne feʻauaki ia mo e ngaahi tuʻi ʻo māmani. ʻUluaki, ko e faʻunga lotu ia. Ua, ko e toe puleʻanga ia. He ko e hā, ko eni ʻoku feʻauaki pea mo e ngaahi puleʻanga fakapolitikale. Maʻu e politikale pea toe maʻu ia mo e fakalotu. Pea ko e kau fakatau ʻo māmani kuo nau koloaʻia ko e meʻa he lahi ʻo ʻene ngaahi meʻa lelei. ʻOku tuʻumālie. Pea ne ongoʻi ʻa e leʻo, ʻanata leʻo, ko e toe leʻo ʻe taha. Mei he langi ʻoku pehē mai, ʻE hoku kakai, haʻu pē meiate ia. Lau ko ē Paaki Foʻou, hiki. Ko e feinga hiki, kuo pau ke ke hā, fetukutuku. Ke ke haʻu meiate ia, ke ʻoua te mou kau ʻi heʻene ngaahi angahala, pea ke ʻoua te mou moʻua ʻene ngaahi malaʻia. Pea ʻoku fefeka ia pea mālohi pea māsila. ʻOku haʻu hangatonu, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tatau hangē ki he heletā ʻoku fakatoumata, pea ʻoku io ʻe ia kakano, hūfanga he fakatapu. Pea ʻoku pehē pē ʻa e pōpoaki ʻa e efiafi ni. ʻOku ui pē he ʻOtua, ʻoku ne ui pē ko hono hā, ko hono kakai. Neongo pē ʻoku nau ʻi Pāpilone hono kakai, ka ʻoku kei ui pē he ʻOtua, my people, come out of here, hiki mai pē mei ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mālohi eni. Because at the end of the presentation, you have to make a choice. Te u hanga poleʻi kitautolu. Pea ko ena ʻoku ke ʻosi hiki. Kapau ʻe ʻosi e polokalama he efiafi ni, ʻoku ke ʻilo hifo ʻoku ke ʻi Pāpilone, ko e hā hoʻo fili? You either leave. He kapau te ke nofo ai ʻe hā, te ke moʻua heʻene angahala, pe te ke hā, te ke kau heʻene malaʻia. Kapau ʻe ui mai heni ha fakatokanga, ke tau hū mei tuʻa pē mei heni, ko hai ʻe toe nofo heni? ʻE holo eni. ʻIkai toe ha taha ʻe toe heni. Pea ko e fakatokanga tatau ʻoku ʻomai ko eni he tohi ko eni, he fakatokanga ko eni. Tuʻo ua ē, Tuʻo tolu ē hono ʻomi fakatonga. ʻE hoku kakai ke mou haʻu pea mei ai. Ko e malaʻia te u toki lave au ki ai ʻi he efiafi Tuʻapulelulu. ʻA e malaʻia ko eni ʻoku teu ki Pāpilone. Kapau te ke nofo ai. Ka naʻe ʻosi tala pē eni ʻe he folofola. Ko ʻeku hanga pē eni ʻo ʻomai e lay e foundation. Makatuʻunga ko eni, ko e huluhulu eni ki he pōpoaki ko eni he efiafi ni. ʻOsi tala pē he folofola, ʻe hē ʻa e niʻihi mei he tui ʻi he kuonga fakamoʻui. ʻO tokanga ki he laumālie fakahala, mo e akonaki ʻa e kau hā, akonaki ko ia ko ē ʻa Pāpilone ko e akonaki ʻa e laumālie fakahala. ʻA e kau tēvolo. ʻOku fakalaumālie, ka ko e akonaki ʻoku hā, ʻoku fakatēvolo, hūfanga he fakatapu. Ko e pōpoaki ʻoku fefeka. ʻOku fakalaumālie, meʻa fakalaumālie moʻoni. ʻOku tau hū ki he ʻOtua he moʻoni pea mo e laumālie. ʻOku moʻoni nai? Pe ko e ouau pē ko ia ʻi he vakai ko ia ʻa e tangata. ʻIo, ʻoku fakalaumālie, but it's an abomination. Ka ko e meʻa fakalielia ia kia Sihova. Pea meʻapango ia ʻoku hoko e ngaahi meʻa ko eni he lotu faka-Kalisitiane, ʻoku fakalaumālie, ka ko e meʻa ia ʻoku fakalielia kia Sihova, te tau sio ki ai he efiafi ni. Pea ʻoku fakaafe mai leva, ʻe hoku kakai ke mou haʻu pea mei ai. Kapau te tau nofo ai, te tau mate ai. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke tau ʻilo ko hai ʻa Pāpilone. We have to know who is Babylon and what is Babylon. Ko hai ʻa Pāpilone ko eni ʻoku ui mai mei ai he tohi ko ena Fakahā, hoku kakai ke u haʻu pea mei ai. Talanoa e tohi Fakahā ki he fefine maʻa. Fakahā vahe 12. Pea mo e fefine feʻauaki leva ʻi he vahe 17. Moʻoni kotoa pē e folofola, ʻoku fakataipe mai e siasi ʻo e ʻOtua. Manatuʻi ʻetau talanoa ko eni, ko e system, ko e faʻunga, not people. Ko e faʻunga tui ʻa e ʻOtua, taha pē ʻoku uho heʻene folofola. Te u talanoa ki ai ʻi he efiafi Falaite. Ko e hā leva e faʻunga tui ʻo e ʻOtua ʻoku uho ko ē ʻi he folofola? Ko e pō ni ko Pāpilone ia. Ko ia. Ka ʻoku fiemaʻu leva ke tau ʻilo ē. Fiemaʻu ke tau ʻilo e moʻoni. Before we go to Babylon, ke tau hanga ʻilo pe ko fē ia, we must go and see. Ke tau hanga ʻilo ko e hā leva e genuine. He ko ʻetau ʻilo ko ē ko e meʻa moʻoni, te tau ʻilo leva e loi. Would you agree? Ko ia. Te tau ʻilo e meʻa moʻoni, te tau ʻilo leva e loi. Ko hai eni kuo ʻosi sio, naʻa te siʻi foki tautolu. Ko hai eni kuo ʻosi sio ha paʻanga ʻe fitu Nuʻusila? Hands up. ʻOsi sio ha paʻanga ʻe fitu Nuʻusila? No. Why? Because there is no $7 genuine New Zealand bill. Eh? ʻOku ʻikai ha paʻanga ʻe fitu moʻoni Nuʻusila ia. Eh? Ka kuo ke ʻosi sio ko ē ko hai eni kuo ʻosi kākaaʻi ha paʻanga 50 ala. Loi. Ko hai kuo ʻosi tō ai? Faʻa sio hifo he niʻihi fakatau ko eni ko ē he ofi ki he sama, fakatau meleni. Kuo tō ai, kuo haʻu e kau kākā mo e hā. ʻAlu ia pea mo e meleni ka ʻo toki ʻai hake ia ko e paʻanga 50 loi ia. Why? Because there is a $50 genuine bill. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e tēvolo, ʻoku ne hanga pē ʻo counter ʻa e meʻa ʻoku moʻoni. Ke ne hanga pē ʻo fakatatau pē ʻoku moʻoni. ʻIkai ke hanga he tēvolo ia ʻo counter ha meʻa ʻoku loi. Fakailifia ko e poto e tēvolo ē. Ka ko eni ʻoku talamai kiate kitautolu, fakatapui kitautolu ʻi heʻene hā? ʻI heʻene moʻoni, singular. Ko e moʻoni pē, fāmili. Ko hoʻo folofola ko e moʻoni ia. Pea ʻoku talamai leva he tohi ko ē Fakahā vahe 12, ko e fefine eni ʻoku teunga maʻa ʻaki, teunga ʻaki e langi, teunga ʻaki e māhina, teunga ʻaki e fetuʻu, teunga ʻaki e laʻā. Manatuʻi naʻa tau ʻosi lave tautolu ki ai ka ko e ʻomai pē eni ko e fakamanatu. Kuo fakatatau e ʻofefine ʻo Saione ki he fefine hoihoifua, Selemaia vahe 26 veesi 2. Ko e siasi eni ʻo e ʻOtua ʻoku ne hanga fakataipe ia ki he fefine maʻa pea mo haohaoa. Manatuʻi ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he faʻunga, it's all about the faʻunga, the system, belief, the faith, not people. ʻOku ʻi ai nai ha faʻunga pehē ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko ē ʻoku tatau pē pea mo e Fuakava Motuʻa. Genuine, ʻoku tatau pē pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe huʻi. Talamai he tohi ko ē ʻa 2 Kolinitō vahe 11 veesi 2. Ko e ʻomai pē eni ke tau sio. He ʻoku foaʻa kiate kimoutolu e foaʻa fakaʻotua, ke u fakanofo kimoutolu ki he ʻunoho pē taha, koeʻuhi ke u ʻatu ʻa kimoutolu ko e taupoʻou māʻoniʻoni. Ko e taipe ia e siasi ʻo e ʻOtua, ko hono faʻunga ʻoku maʻa haohaoa ʻi he hā? ʻI he folofola ʻa e ʻOtua. Ke ne hanga, fakatokangaʻi ange eni, ko Sīsū Kalaisi pē te ne toe hanga ʻave hono siasi kiate ia. Ko e ʻaho ko ē te ne foki mai ai, ke taʻane pea mo hono siasi. ʻOku hā? Maʻa, not people. Ka ʻoku ʻi ai ʻene faʻunga ʻoku ne hanga ui e kakai ke nau haʻu ki ai. Ko e kakai ʻa e ʻOtua talu pē pea meia ʻIvi mo ʻĀtama. ʻEfesō vahe 5 veesi 25, 26 mo e 27 eni. ʻA e kau tangata, Mou ʻofa ki homou ʻunoho, ʻo hangē ko e ʻofa ʻa Kalaisi ki he siasi ʻo ne foaki foki ia koeʻuhi ko ia. Koeʻuhi ke ne fakatapui mo fakamaʻa ia. ʻA ia ko e siasi ʻeni ʻo e ʻOtua, ʻi he fufulu ʻo e vai, ʻi he hā? ʻI he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamaʻa hono siasi ʻi he hā? ʻI he vai pea mo e hā? Folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa kotoa pē hono siasi ʻoku uho ia he. If it's in the Bible, it's for you and I. You believe it. If it's not in the Bible, if it disagrees with the Bible, please forget it. Ko eni, ke ne hanga ʻo ʻange ia, pea mou ʻofa leva ki ai, koeʻuhi ke ne fakatapui mo fakamaʻa ia ʻi he fufulu ʻo e vai ʻi he hā? ʻI he folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Hoko atu he veesi 27. Koeʻuhi ke ne ʻatu ia kiate ia ko e siasi kuo teunga lahi, pea ʻikai hano hā? ʻIkai hano ʻila. Ko e siasi ʻo e ʻOtua ʻoku maʻa haohaoa pē ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Would you say amen? ʻIkai ke toe huʻi ʻaki ha meʻa. ʻOku maʻa, ʻoku ʻikai hano ʻila, toe repeat mai pe ha hā. Feʻufeʻu. Ko e hā feʻufeʻu? Moveuveu pe hā, ē? ʻE tau ʻilo ʻoku kumi ʻaki he paaki foʻou, ʻoku ngāueʻaki pē foʻi lea ko e feʻufeʻu. Manatuʻi ko e feilaulau, ko e lami taʻe hano mele pe taʻe hano hā. Ko e taipe ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia leva ko e folofola ē, pe ha meʻa pehē ʻe taha. Ka koeʻuhi ke māʻoniʻoni pea taʻe hano mele, again, repetition. Toe ʻomai pē ʻo toe repeat mai pē meʻa tatau. Fakatokangaʻi ange eni. How many church? One. So don't miss Friday. ʻOua naʻa ke tō he Falaite. He ko ena ʻoku tala mai, ko e hanga pē ʻe Sīsū ʻo fakamaʻa hono siasi singular pē, ke ne toe hanga pē ʻo ʻave ki he hā, taʻane pē pea mo ia. Ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ko ē, ke u ʻilo pe ʻoku ou ʻi fē, ke u ʻilo mo e feituʻu ʻoku ui au ʻe he ʻOtua ke u hā, haʻu ki ai. Fāmili, ko e pōpoaki eni ia ʻoku māsila pea fefeka. He ʻoku pehē ni, lotu ena, lotu eni. Tau lotu kotoa pē ki he hā, ʻOtua pē taha. Ka ko e taimi ko ē ʻe foki mai ai ʻa Sīsū te ne toki hanga ʻo fakamavaheʻi e hā? ʻA e uite pea mei he tea. He ko eni, ke ne hanga pē ʻo ʻave kiate ia ko hono siasi. ʻA e kau tono fefine. Sio ko e feʻauaki eni. ʻA e kau tono fefine mo e kau tono tangata. ʻO fakatatau pē mo e lau ko ē ʻa e folofola. ʻIkai te mou ʻilo ko e hā? Ko e feʻofoʻofani mo māmani ko e tāufehiʻi ē ki he hā? Whoever wants to be friend of the world makes himself an enemy of God. Ko eni ʻoku talanoa, ko e ʻuhinga eni ko e talanoa ko e kau tono fefine mo e kau tono tangata. Ko ia ʻoku ʻofa ki he māmani, ʻoku ke fehiʻa koe ki he hā? Fehiʻa koe ki he ʻOtua. Why? Manatuʻi ko e ʻOtua ē, ko Sīsū ē mo hono siasi, pea kapau te ke liʻaki hoʻo ʻofaʻanga ʻo Sīsū, ka ke ʻalu ki he māmani, kuo ke hā koe? Kuo ke tono. Are you follow? ʻA ia leva ko e kakai pe ko e tangata, kuo nau liʻaki ʻe kinautolu ia ʻa Sīsū. Ka nau toe ʻalu nautolu ki he māmani, ʻo feʻauaki mo e māmani, kae liʻaki honau ʻofaʻanga ko Sīsū. And if you follow, say amen. ʻA ia ko e taha kotoa pē ʻoku feinga ia ke maheni pea mo māmani, fakakaungāmeʻa mo e māmani, pe ʻofa ia he māmani, kuo ke tono koe, kuo u tono au, why? I'm leaving. Kuo u mavahe leva au ia pea mei he husepāniti. ʻA ia leva ʻoku tala mai leva, ko e siasi eni, kuo ne liʻaki e Tohi Tapu, kae ʻalu ia ki māmani. Ko hai leva ʻa Pāpilone? Ko hai leva ʻa Pāpilone? Pea ne mamata ʻoku heka e fefine ʻi he manu fekai. Te tau sio heni ki he ngaahi ʻulungaanga ko eni ʻoku ʻomai, ko hai ʻa Pāpilone? Fefine ʻi he manu fekai, kula ʻahoʻaho, kuo pito ʻi he ngaahi hingoa taukaeʻotua. Fitu hono ʻulu pea mo e nifo ʻe fiha? Pea mo e nifo ʻe 10. Ko hai leva ʻa Pāpilone? Ko e feʻauaki ko eni. Ko e fuʻu feʻauaki. He ʻoku toe ʻai e fakamahino mai, ko e fuʻu feʻauaki. ʻOku heka ia ko eni he manu fekai, ʻoku ʻulu ʻe fitu, ʻe pea mo e nifo ʻe 10. Ko hai leva ʻa Pāpilone ko eni? Veesi 5. Pea naʻe tohi ʻi hono foʻi laʻe, ʻa e hingoa ni ko e meʻa fakalilolilo ko Pāpilone ko e lahi. Ko e faʻē ʻa e kau hā? Feʻauaki mo e ngaahi fakalielia ʻo e hā? Manatuʻi eni ko e, ʻa ia kapau ko e puleʻanga, Pāpilone ko e fonua, ko e puleʻanga. Mahino mai leva, pea ʻoku tala mai leva ko e fefine ia. Ko e siasi ia, ʻoku siasi pē pea toe hā? Pea toe puleʻanga. Political and spiritual. It's a church system. Ko e faʻahinga sisitemi eni. Ko hai ia? He ʻikai ke tau ʻilo ʻa e tohi ʻa Fakahā, ʻo leva, we go back to the Old Testament. Book of Revelation is built ʻi he Fuakava Motuʻa. Ke tau hanga ʻilo ia kuo pau ke tau foki. Ko e faʻahinga sisitemi pe ko e lotu eni ʻoku fakaholomui eni. Sai, ke tau ʻilo eni te tau foki leva ki he puipuituʻa pe Fuakava Motuʻa. Ko e Pēpeli, ko e matapā ʻo e ngaahi ʻotua. Manatuʻi ʻosi ko ē lōmaki, after the flood, tuʻutuʻuni he ʻOtua ʻi he ʻumata, rainbow, heʻikai ke toe hanga fakaʻauha māmani ʻi he hā? ʻI he vai. ʻOsi pē ʻene hanga fakamahino ko eni. Ko e langa ko ē ʻa Pēpeli ia, langa ʻe kinautolu ia. Haʻu ko ē ki he vahe 11 ko ē ʻo Sēnesi. Hanga leva ʻe Nimilote ʻo nau langa ʻe nautolu e taua ʻi Pēpeli, ko e fakakaukau te nau hao pē nautolu ki he langi, kapau ʻe toe tō ha hā? Kapau ʻe toe tō ha lōmaki. ʻA ia naʻa nau hanga leva hā? Taʻetui ki he falala, taʻefalala mo taʻetui ki he folofola ko ē ʻa e ʻOtua. ʻA ia leva kuo nau attempt kinautolu to be God. They want to get to heaven without God. Feinga pē kinautolu ko e salvation by work, ko e fakamoʻui ʻi he ngāue. Sai, tau langa kitautolu ha taua, kapau ʻe toe tō, if ever a flood again, we'll climb there to heaven. Nau feinga pē nautolu ke nau bypass, ʻosi tala ʻe he ʻOtua ʻikai. ʻE ʻi ai e Mīsaia, naʻe haʻu ia ko eni ʻe ʻoua ʻe feilaulau. ʻIkai ke nau tokanga ki ai, ki he folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Pea ko e Pāpilone ʻoku haʻu mei ko e confusing, puputuʻu. Pea nau langa heni pea folofola leva ʻOtua ke tau ʻalu hifo pea tau hā, veuki. Ke tau hanga veuki ʻenau ngaahi lea, their language. Confuse their language. Pea ʻikai ai ke lava ʻosi ko eni. Pea ko e haʻu mei ai e Pāpilone. Pea naʻe langa ko ē ʻa Pāpilone he Fuakava Motuʻa, naʻe langa pē he tafaʻaki ko Pēpeli. Ka ko e talanoa eni ʻa e folofola. ʻOua naʻa tuʻu ha fefine ki he ʻao he manu ke tokoto ki ai, ko e meʻa kovi ia, confusion. Kovi ia kia Sihova. ʻA ia leva, when there is a beast and a woman comes together, ʻoku fakalielia ia kia Sihova. Fakalielia kia Sihova. ʻA ia leva, ʻoku confusion leva ia. ʻA ia ko e fefine eni ʻoku heka he monumanu. Ko e faʻahinga tokāteline ʻoku hā, confuse, taʻemahino, ʻikai ke ʻilo ia. ʻA ia ko Pāpilone ko eni ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e faʻahinga sisitemi naʻe base pē he fakakaukau ʻa e tangata. And if you follow, say amen. ʻOsi tuʻutuʻuni he ʻOtua he ʻikai ke toe fakaʻauha ha lōmaki. Ka ʻikai ke nau tui kinautolu ki ai. Tau langa kitautolu ke tau ʻalu ai ki he langi. ʻA ia ko e fakakaukau eni. ʻIkai ke nau toe fiemaʻu nautolu e ʻOtua. Ko e rebellion, pea mo e lotu ʻaitoli, naʻe uho ia ʻi heni. Sai, manatuʻi ʻa Pāpilone naʻa tau sio ki ai. Ko ʻetau talanoa eni ko ē ki he puipuituʻa, ko e foundation eni ki he pōpoaki ʻo e efiafi ni. Manatuʻi ko Pāpilone ko e laione, ko e koula ia. Taniela vahe 2 naʻe talaange ko ia ko e misi ʻa e, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange kia Nepukatanesa. God gave Nebuchadnezzar a dream. ʻO talaange ki ai, ko koe ko e hā, ko e koula. Ka heʻikai te ke tuʻuloa ho puleʻanga, ʻe ʻi ai mo e puleʻanga ʻe tupu hake. Vahe 2 ia. Manatuʻi pea talaange leva ki ai. Ko eni, ko e misi eni. Ko e ʻulu, ko e meʻa fakatātā, ko e koula, ko koe ia. Ko hono fatafata mo hono nima, ko e siliva. ʻE ʻosi ko ē ʻe hoko e puleʻanga, ʻosi ko ē ʻe hoko e puleʻanga. Pea hili pē ʻoange he ʻOtua e vīsone. God gave this king the vision. You are the gold. Ko koe ia. But there will be another kingdom. Ka ʻe ʻi ai e puleʻanga ʻe taha. Manatuʻi, after that, ʻosi pē ia he vahe 2. Hā e meʻa naʻe fai ʻe Nepukatanesa ʻi Pāpilone? Ne tuʻutuʻuni ke ngaohi e fuʻu hā, ke ngaohi e fuʻu ʻīmisi. Instead ʻo e ʻīmisi naʻe talaange ki ai he vīsone, ke koula, siliva, palasa. Hanga ia tuʻutuʻuni ke hā? All gold. Do you see Babylon? Ko ʻene mix, ʻoku ʻikai ke tāmateʻi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e koula, ʻi ai pē koula ai. Kae hā? Tuku kotoa e siliva mo e meʻa kātoa, kae hā pē? All gold. Ko e liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, kae mix ʻaki pē ia, fio ʻaki pē ʻa e hā? ʻA e fakakaukau pē ʻa Pāpilone. I hope you follow. ʻUhinga ko e ʻomai eni ko ē ke mahino ko ē ʻa e pōpoaki ko ē ʻo e efiafi ni. ʻA ia ko Pāpilone eni, hanga ʻe Nepukatanesa tuʻutuʻuni, pea ui leva māmani ke ō mai ʻo hā, ʻo lotu mo punou ki ai. Sai, ko e hā e meʻa naʻe holafa ai pe hinga ai ʻa Pāpilone? To know why ʻa e New Testament Babylon is fallen, is fallen, kuo pau pē ke tau hanga mahinoʻi, ko e hā e meʻa naʻe holafa ai ʻa fē, ʻa Pāpilone ko ē he Fuakava Motuʻa. It's the same thing. Remember, let the Bible interpret itself. Manatuʻi ʻa e meʻa ko ē ki he vahe 5. Ko Pelesasa eni, the grandson of Nebuchadnezzar. Fai ʻene fuʻu paati, pea tuʻutuʻuni ʻene fuʻu paati, pea ne tuʻutuʻuni ai order his servants to bring all the golden cups from the temple. ʻA ia ko ē naʻe ʻomai ko ē heʻene kui ko ē pea mei he fale ʻOtua pea mei Selusalema. ʻOmai ke nau hā? Mix with wine. Pea nau paati he pō ko eni, pea ko e pō pē ko eni naʻe hanga ʻe hā? Naʻe liliu ai e puleʻanga ko eni. Do you see why Old Testament Babylon fallen? Pea ko e founga tatau ʻa e holofa, pea mo e hinga ʻa Pāpilone ko eni ko e Fuakava Foʻou. Pea liliu ai e puleʻanga ko eni, he nima ko eni naʻe tohi ko eni. Ko e hā? They mix ʻa e meʻa māʻoniʻoni ko ena ʻa e ʻOtua pea mo e hā? Pea mo e wine, mo e uaine ko ena naʻa nau paati ai. You follow, say amen. ʻA ia ko Pāpilone ko eni kuo nau hanga ʻo liliu e folofola ʻa e ʻOtua, ka nau hanga pē kinautolu ʻo ʻai pē mo ʻenau fakakaukau ʻa kinautolu for their own glory. Tuʻutuʻuni ʻe Nepukanesa, langa pē koula, pea lotu ki ai ʻa māmani kotoa pē. ʻA ia ko end time, ko Pāpilone ko e kuonga fakaʻosi, ko e system ia ko e ʻuhinga ko e salvation by works. Fakamoʻui pē ʻi he ngāue, ko e spiritual confusion. Fakalaumālie ʻene ʻasi ka ʻoku hā? Fakalielia ki he ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku nau hanga leva ʻo liliu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke take away, ʻoku ʻikai ke tāmateʻi e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai pē ka ʻoku ʻai ʻo mix ʻaki e hā? Mix ʻaki pē ʻenau fakakaukau ʻa kinautolu. ʻOku nau hanga leva ʻo tuifio e meʻa toputapu pea mo e hā? Pea mo e meʻa ko ē ʻoku taʻemāʻoniʻoni. Ko Pāpilone Fuakava Motuʻa. Pea ʻoku hanga leva ʻe Sione he tohi ko ē ʻa Fakahā ʻo ne hanga ʻo ʻomai e lea ko eni. Fakatokangaʻi ange. Ko e meʻa eni ko e tohi ko ē ʻe Sione, ko ʻene ʻomai e fakakaukau mei he Fuakava Motuʻa. Pehē he poto, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou ia ʻi fē? He lalo laʻā. Selemaia vahe 51 veesi 6 mo e 7. Mou hola mei fē? Mei loto Pāpilone pea fakahaofi he tangata takitaha ʻene moʻui. Ke ʻoua naʻa fakaʻauha kimoutolu ʻi heʻene hā? You follow? Pea ko e ui tatau ko ē, ʻe hoko kakai ke mou hā? Hao mei ai ke ʻoua naʻa mou moʻua heʻene hia, pe te mou inu heʻene hā? ʻI heʻene tautea. Pōpoaki ʻoku kakaha. But it's a good news. Would you say amen? Pea ngāueʻaki ʻe Sione eni ʻa e lea ko eni he tohi ko ē Fuakava Motuʻa ko eni ki Pāpilone motuʻa. Ko Pāpilone ko e ipu koula, ʻa ia kuo fakakona ʻe Pāpilone ʻa māmani kotoa pē, kuo inu e ngaahi puleʻanga ʻi heʻene hā? ʻI heʻene uaine, ko ia kuo vale ai e ngaahi puleʻanga. Ko e meʻa ena ʻa Pāpilone ko eni ko e Fuakava Motuʻa, kuo ne hanga fakainu ʻa māmani ʻi heʻene ngaahi tokāteline ko ē ʻoku tuifio e meʻa māʻoniʻoni mo e meʻa taʻemāʻoniʻoni. Now if you follow, say amen. Ko e ipu koula ia. Te u haʻu ki heni, te tau hanga identify, te tau hanga heni ʻo vete, who is Babylon? ʻOku ʻi ai e eight identifying marks. ʻIkai ke toe veiveiua, ʻoku ʻi ai e fakaʻilonga ʻe valu ʻo Pāpilone ko eni ʻi he Fuakava Foʻou. Maʻata 7 veesi 1 pea mo e 2. Haʻu ki heni pea te u fakahā kiate koe hono fakamaau ʻo e fuʻu feʻauaki, the great harlot. Talamai ʻoku nofo ia he hā? ʻA ia ʻoku nofo ia he heka he ngaahi vai lahi. ʻOku fai feʻauaki mo e ngaahi tuʻi ʻo māmani, pea ko e kakai ʻo māmani ʻoku fakakona ʻaki ʻa e uaine ʻo ʻene feʻauaki. Sai, ko e ngaahi ʻulungaanga ʻe valu eni. Pea ko e ʻuhinga eni ko ē ʻoku ui he ʻOtua ʻa hono kakai ke haʻu pea mei ai. Tau maʻu heni ʻe ua. Ko e fuʻu hā ia, ko e fuʻu feʻauaki ia, hūfanga fakatapu. Kuo ne liʻaki ʻa Kalaisi, ka kuo ne fai pē ia ʻene ngaahi fakakaukau ʻaʻana ʻo tuifio ʻa e folofola pea mo ʻene fakakaukau. Manatuʻi e lau ko ē ʻa Sēmisi, ko ia ʻoku ʻofa mo māmani, ki māmani, ʻoku hā? Ko e fehiʻa ia ki he ʻOtua. You friend with the world, you an enemy of God. Pea ʻikai ke ngata ai, talamai ʻoku heka ia he ngaahi vai lahi. Ko e hā e ngaahi vai lahi? Veesi 15 Fakahā vahe 17. Ko e ngaahi vai naʻa ke mamata ki ai ʻoku heka e fefine feʻauaki, ko e hā ia? Feituʻu kakaiʻia, fuʻu tokolahi, mo e ngaahi hā? Puleʻanga, mo e ngaahi hā? Lea. ʻA ia ko e sisitemi pe ko e faʻahinga faʻunga lotu ko eni, ʻoku ʻi fē ia? ʻI he māmani, he puleʻanga kotoa pē. ʻOku hā? ʻOku tokolahi. Ko e ʻuhinga ia e vai, ʻoku hekeheka he vai, ʻoku ʻi he puleʻanga kotoa pē tokolahi. Mo e lea, pea mo e kakai. If you follow, say amen. ʻA ia leva ko e faʻunga ʻoku fakamāmani lahi. Maʻu ʻe ua ia. 3 eni pea mo e 4. Talamai ʻoku feʻauaki ia pea mo e hā? Ngaahi tuʻi ʻo māmani. Sai, tau ʻilo eni ko e fefine, ko e siasi eni, ka ʻoku toe hā ia? Maʻu ia pea mo e mafai hā? Fakapuleʻanga. Siasi pē pea toe maʻu mo e mafai fakapuleʻanga. Political and spiritual. ʻA ia ʻoku kau fakataha ia pea mo māmani. Fakaʻilonga hono fā, talamai ko e feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai, ko e puleʻanga ko ē ʻoku ʻi ai, it's located on the seven hills. Feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi ai e moʻunga ai ʻe fitu ai. Sai, ko e ʻulu ʻe fitu, the seven heads. Ko eni ʻa e loto ʻe poto, ʻoku poto. Ko e ʻulu ʻe fitu, ko e hā ia? Ko e ʻulu ʻe fitu, ko e moʻunga ia ʻe fitu, ʻoku heka ai e fefine. ʻA ia ko e faʻunga lotu ko eni, ʻoku ʻi he feituʻu, is located ʻi he feituʻu ʻoku ʻi ai Seven Hills. Ko e fā ia. If you follow, say amen. Ke mou ʻāʻā pē. Sai. Hoko atu ki he nima pea mo e ono. Pea naʻe teunga ʻaki ʻe he fefine ʻa e kulokula mo e hā, kula ʻahoʻaho. Pea teunga ʻaki foki ʻa e koula, tuʻumālie, mo e makakoloa, mo e ngaahi mataʻitofe. Ko hono nima ʻa e hā, ipu koula, kuo pito ʻi he ngaahi fakalielia, abominations. Ko e hā e meʻa fakalielia? Ko e meʻa ʻoku fehiʻa ai e ʻOtua. Naʻa tau ako mai he ngaahi kaveinga ko eni. Fakamuimui, talamai kiate kitautolu, ko e angahala ko ia ko e lohiakiʻi e laumālie, ko e hā ia? Abominations. Ko e kai ko ia, ngaahi meʻakai ko ia, ko e ke maʻa, ko e hā ia? Abominations. Ko e ʻalu ko ia kumi ki he mate, ko e hā ia? Fakalielia ia. ʻOku kau ai pea mo eni, ko e tokāteline ko eni ʻoku ne hanga ʻo akoʻi ʻi heʻene ipu koula, talamai ʻoku hā? Ko e meʻa fakalielia ia kia Sihova. Meʻa fakalielia. Ko hono teunga eni. ʻA ia ko e nima pea mo e ono eni, ko hono teunga eni. Pea ko e hā leva ʻene ipu koula, ʻoku fakafonu ʻaki ia e hā? ʻA e abominations. Ko e hā leva e abominations fakatatau ki he folofola? ʻOku lingi ko ē, ʻoku faʻo ko ē he loto ipu. Ko e meʻa fakalielia kia Sihova ʻa e hā? Loungutu hā? Abomination, ʻa e lying. ʻA ia ko e ipu koula ko eni, ʻoku koula, ʻoku ne hanga ʻo tohoaki ʻa māmani ko ʻene koula, ka ko e meʻa ko ē ʻoku ʻi loto ʻoku hā? Ko e loi kotoa ia. Would you say amen? Fefeka pea māsila e pōpoaki ia. Ka ʻoku ʻikai ke toe afe ʻa e folofola ia mei heʻene hanga ʻo ʻomai. Neongo ʻene fakataipe mai ko e ipu koula ʻoku ʻi ai, tohoaki ʻa māmani ki he koula. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku faʻo ʻi loto, inside that cup is filled with lies. Ko e loi kotoa ia. Fitu eni pea mo e valu. Pea hono foʻi laʻe, ʻoku tohi ai ko e hā, ko e meʻa fakalilolilo, ko Pāpilone ko e lahi, the great. Ko e faʻē, is a what? Is a mother. Ko e faʻē ia e kau hā, feʻauaki. No wonder why Babylon is fallen, fallen, is fallen twice, because the mother and the daughters are what? Fallen, fallen. Hinga e faʻē, pea toe hinga pē pea mo e hā? Pea mo ʻene fānau. You cannot be a mother unless you have a what? A child. Pea ko eni leva, ko e faʻē ia ʻa e kau hā, ʻa e kau feʻauaki. ʻA ia ko ʻene fānau mo e fakalielia ʻo māmani. Pea ʻikai ke ngata ai ko eni, naʻe konā e fefine ʻi he toto ʻo e kakai māʻoniʻoni mo e toto ʻo e kakai naʻe mate ko Sīsū. Naʻa nau hanga ʻo hā, fakatangaʻi e kakai ko ē ʻa e ʻOtua. Maʻu leva e fitu pea mo e valu. If you follow, say amen. Pea ʻoku taha pē, manatuʻi ko ʻetau hanga eni ʻo fakafonu e puzzle. Who do you think? Who is Babylon the Great? Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, it's not to hate anyone. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke fakalaveaʻi ha taha. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻa e ʻOtua ʻi he feituʻu kotoa pē, mo e ngaahi lotu kotoa pē. And yet, ʻoku ui he ʻOtua hono kakai mei ai ke hā, my people, come out of here. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa lelei ʻaupito ia ai. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ui hono kakai ke haʻu pē mei ai. Kātoa e valu ko eni ʻoku fiti kotoa pē heni. Fāmili, ʻoku ke fanongo, ʻikai ʻaupito ko e pōpoaki ia ko eni ke fakalaveaʻi ha niʻihi. Ka ko e pōpoaki ko eni ke ne hanga ʻo ʻomi, naʻa ʻoku ke munoa pē. He ʻoku ʻi ai pē kau sincere Christians ʻi ai, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu pe misi ki ha meʻa ʻe taha. Teʻeki ke nau fanongo nautolu he pōpoaki ko eni. ʻIo, ʻi ai e niʻihi te nau ʻalu nautolu ki he puleʻanga langi. They never heard of this. Ko eni pē taha. Kapau ko e siasi, ko e faʻunga, ko e hā ʻoku involve ʻi he meʻa fakapolitikale. Ko e lau eni ʻa e commentary ko eni, Fawcett. Ko e puleʻanga mo e siasi, ko e ongo meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Ka kuo fakaholomui e puleʻanga ia, ʻo hangē ia ko e manu fekai, hoko ko e manu fekai. Ko e siasi leva kuo fakaholomui ia, ʻo hoko ia ko e hā, hoko ia ko e fefine feʻauaki. Māmani kotoa ia ʻe hona. Naʻa tau sio tautolu ki ai. ʻOku ʻi ai ʻoku ne mafai ia, ʻoku ne maʻu e mafai fakalotu, maʻu ia mo e mafai fakapolitikale. Kau taki kotoa pē ʻo māmani, ʻoku nau punou mo muimui kinautolu ki ai. Aʻu ki hotau puleʻanga. Fatongia ange ko e feituʻu ʻoku tuʻu ai, ʻoku ʻi ai ʻa e moʻunga ʻe fitu. Naʻa ku lava atu he kau kimuʻa e taʻu ni, pea naʻa mau ō atu ki he Palatine Hill. Pea naʻa mau tuʻu ai kae haʻu ʻemau, feingaʻi ke hulu e foʻi vitiō. Ka ʻoku lōloa. ʻO ne fakamatala mai pea u ʻeke ʻe au ia ki ai. Ko fē leva e Seven Hills eni? Pea ne hanga leva ʻo fakamatalaʻi. We are, ʻoku tau nofo tuʻu tautolu heni he Palatine Hill. Ka ke fakatokangaʻi mai ko e Vatikano ʻoku pehē mai ʻi hē, ko eni leva ʻoku ʻi ai ko e hill ko ē ʻe fitu. ʻA ia ko eni naʻa mau ʻi ai ko ē ko e fuʻu Coliseum. Kapau te ke ʻalu ki Loma, te ke ʻalu mei ai. Pea ne hanga leva he fefine ko eni ʻo fakamatala mai, ʻikai ke ne ʻilo e ʻuhinga ʻeku hanga fehuʻi. Ko ʻeku fehuʻi ʻaku ke u ʻilo pe ʻoku moʻoni ʻa e Seven Hills. Yes. Rome is known as the city of seven hills. Talamai ʻoku heka ʻi he hā, ko e ʻulu ʻoku fitu ʻoku ʻi ai ʻa e moʻunga ʻe fitu ko eni. Sai, naʻa ne hanga ʻo fakatangaʻi ʻa e kakai ko ē ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻoku nautolu pē ʻoku foʻou ki he hisitōlia, heʻikai ke nau tali eni. Ko e taimi ko ia ko ē ʻoku ne fiemaʻu ai ko ē ke ne fakahoko eni, te ne toe fakahoko. Pea ne ʻalu ia ʻi māmani kotoa pē. ʻA e kole fakamolemole, naʻe fai ʻe he taki ko eni, he taʻu 2000. ʻAlu pē ko ē ki he makasini ko eni. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻo e fakamamahi. Kimuʻa ko eni ko ē ʻi he pekia. ʻOku fai ai e fakamamahi. Pea naʻe fai ai e kole fakamolemole ko eni. Ko e ʻuhinga pē ki he fakalilifu e tāmate naʻe fai ʻe he siasi ko eni ʻi he taʻu ʻe 2000 kuo hili he kuonga e fakapoʻuli. Fāmili, ʻoku fefeka. Naʻe ʻosi tohi ʻa e hisitōlia hotau māmani ʻe he ʻOtua heʻene folofola. Pea toki hanga ʻe he tangata ia ʻo hiki e hisitōlia māmani. Would you say amen? ʻOsi tohi pē ia he folofola he ʻOtua e meʻa ko ē ʻe hoko. Pea hoko pē ia. Lahi ange mate he fakatanga ko eni, ʻi he mate ko ē he tau. ʻOma hake he 50 miliona. ʻOku ʻikai ko ha langaʻi mamahi. Ka ko e ʻomai eni ke mahino. ʻIo naʻe hoko. ʻIlo ka ko e teunga fakaʻofisiale ko eni. Purple and scarlet. ʻOku ou ngāueʻaki ko ē ke ʻilo pe ko e hā e fakatonga lelei. Kulokula mo e paʻuhiʻuhi. Purple and scarlet. ʻOku ʻilo ka ko e lanu eni ʻo e angahala. He ko e counter eni. Fakatokangaʻi ange ko e lanu ko ia he fale fehikitaki eni. Manatuʻi ko e sisitemi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku tuifio, pea mo e loi. Ko e lanu eni. ʻEkisoto 27 veesi 16. Pea ʻai ki he matapā ʻo e lotoʻā puipui tatau. Ko e lanu ʻo e moana, mo e hā, lanu paʻuhiʻuhi, mo e kula ʻahoʻaho. Fakatokangaʻi ko e lanu ē ko ē ʻa e ʻOtua ē, ko e lanu ʻe fiha? ʻE tolu, lanu paʻuhiʻuhi, lanu kula ʻahoʻaho. Purple and scarlet. ʻOku miss out e lanu hā ia? Lanu pulū ia. Lanu pē ua. Manatuʻi talamai ko hono lanu ē, ko e lanu scarlet and purple. Sai, Nōmipa vahe 15 pea mo e veesi ko ē 38. Ko e hā leva e misi ai e lanu pulū? ʻA ia leva ʻoku talamai leva heni. Lea ki he fānau ʻa ʻIsileli ke nau ʻai mo nautolu e pā ʻo e kapa honau ngaahi kofu. Te nau ʻilo ai e loufau lanu hā, lanu ʻo e moana ki he pā ʻo e ngaahi kapa. Ko e hā leva e lanu pulū pe ko e lanu ʻo e moana? Manatuʻi ʻoku misi ko eni. Fakatatau pē ʻe he taulaʻeiki ko eni, ʻa e teunga ko ia ko ē ʻi he fale fehikitaki. Sai, veesi 39 leva. Koeʻuhi te mou sio ki ai ʻo manatu ki he ngaahi fekau kotoa pē ʻa Sihova ʻo hā, ʻo fai ki ai kae ʻoua te mou muimui ki homou loto, pea mo homou mata, ʻa ia naʻa mou muimui ki ai ʻo hā, feʻauaki. ʻA ia ko e ʻikai ke ke fai ko ē ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua ka ke fai ko ē ki he ngāue, pe ko e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ke hā leva koe, feʻauaki. Why? Because you leave God's commandment. If you follow, say amen. Fāmili, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e founga te u ʻai ai ke mahino eni. Ka ko eni e pōpoaki kuo tuku ʻe he ʻOtua, ke u hanga ʻo leaʻaki he efiafi ni. Pea neongo ʻene mālohi mo ʻene kakaha, ka ko e pōpoaki e fakamoʻui. It's to save you. Ke fakamoʻui koe. ʻA ia leva ʻoku misi leva pē meʻa e lanu pulū, he ko e hā? He ʻoku maumauʻi ʻe he taulaʻeiki ia ko eni ʻa e fono ʻa e ʻOtua. Kātoa, kātoa eni. ʻOku fiti pē ʻi he faʻunga lotu pē taha. Fakatokangaʻi ange ʻoku talamai ko e hā ia? Ko e mother church. Ko e haʻu kotoa pē ʻa e ngaahi siasi pea mei ai. Pea ʻoku ui leva kinautolu naʻe haʻu mei ai ko e hā? Protestants. Ka ʻoku ʻikai ke nau toe hā nautolu he ʻaho ni? Protestant. ʻOku ʻikai ke nau toe protest. He ʻoku nau pehē mai pē nautolu ʻo fakahingoa ko e Protestant, ka nau fai pē nautolu e ʻulungaanga mo e meʻa kotoa pē ʻa e hā? ʻA e faʻē, mother. Ko e meʻa ko ē, the only church that center around a golden calf. Fakatokangaʻi ange he ʻoku hanga pē he folofola ʻo ʻomai pē ke te fakapulipuli. Ko e ipu koula kuo pito ia ʻi he hā? Fakalielia mo e ʻuli. Kehe ia mei he ipu ko ē naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tufa ki heʻene kau ākonga. Pure grape juice. Ka ko e ipu koula ʻoku ʻi ai e hā? ʻA e uaine. Ne hanga fakainuʻi ʻaki ʻa māmani. ʻA ia kuo hinga leva pea mo e fānau. Ko e mother church, ko eni ko ʻene faʻē, he ʻoku tatau pē faʻē, tatau pē pea mo e hā? Tatau pē pea mo e ngaahi lotu fakakalisitiane. Ko e meʻa pē ʻoku fai ʻe he faʻē, ʻoku nau tauhi pē Sunday ʻaho ʻuluaki, tauhi kotoa pea mo māmani ia. Kai pē ʻe ia meʻakai kotoa pē, kai pē mo te u lave ki ai heni. Kuo hinga e faʻē, hinga ai pē pea mo ʻene fānau. Naʻa nau haʻu kotoa pē mei heni, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ko eni Pāpilone. Pea ko e ui leva ke ke haʻu pē mei Pāpilone, ʻo ke haʻu leva ki hē. Now, kuo kamata leva ke mahino, pe ʻoku ou ʻi fē. Am I in Babylon? That I need to come out, to come home. Ke u haʻu ki hē. ʻO naʻa ke tō he efiafi Falaite. Ko e hā leva e ngaahi meʻa fakalielia naʻe fakakona ʻaki ʻo Pāpilone? Ko e hā e ngaahi ʻulungaanga ko eni? Ko e hā e ngaahi meʻa fakakona ʻa Pāpilone ʻoku fakalielia? Naʻa ne hanga heʻene ipu ko eni ʻo fakainuʻi ʻaki. ʻUluaki, ko e loi ko ia ʻa e tēvolo fekauʻaki pea mo e fakamoʻui. ʻA ia ke tau moʻui pē heʻetau ngāue, hangē pē ko e langa ko eni ʻa Pēpeli. Taʻetokanga ki he pekia ko ia ʻa Kalaisi mo ʻene feilaulau. ʻOua naʻa feilaulau kia Sihova, ʻa e ʻOtua pe ha sipi, ha pulu pe ha sipi. ʻA ia ko hono hā, mele pe ha momoʻi kovi ko ha meʻa ʻe taha. It is an abomination. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau feinga ke fai ki he ʻOtua, ko ʻetau feilaulau kiate ia, ʻoku fakalielia ia. Not what we give to God, but what God has given to us. You do say amen. Heʻikai ke fai ʻaki ia ʻetau lotu he meʻa ʻoku tau ʻave, kae fakatefito he meʻa kuo hanga he ʻOtua ʻo ʻomai maʻau pea mo au. He ko e feilaulau ʻa e ʻOtua ko e sipi ʻikai ke hano hā, hano mele pe ko hano ʻila. Ko e tālunga mo e feilaulau ʻa Kalaisi. Ko ʻetau heni pē ko e feilaulau ʻa Kalaisi. ʻOku tatau kotoa pē mo e taʻemaʻa, pea ʻoku tatau ʻetau māʻoniʻoni kotoa pē mo e hā, konga holo ʻoku fakalielia. Repetition. Pe ko e hā hano lahi ʻeku feinga, ʻe ʻikai pē. Ko e monumanu naʻe fai ʻaki e feilaulau, ko e monumanu naʻe ʻikai hano ʻila. Pea ko e ʻuhinga ia e fakaafe mai ko eni. Haʻu pea ke tau hā, alea. Fakatokangaʻi ange ko e lanu kulokula mo e paʻuhiʻuhi, ko e lanu ia ʻo e angahala. Tō your sins, ko e hā koā hono teunga, kulokula mo e hā, mo e kula ʻahoʻaho. Ko e lanu ia ʻo e angahala. He neongo ʻe hangē hoʻo tatau hoʻo angahala mo e hā, kula ʻahoʻaho. Ko e hā koā e lanu eni, scarlet. Ko e lanu ia ʻo e angahala. He tatau hoʻo angahala mo e kula ʻahoʻaho, ʻe hoko ia ke hā, hinehina ʻo hangē ko e hina ekiaki. Like scarlet, your sins, though your sins are like scarlet. Manatuʻi e lanu pe ko e teunga e taulaʻeiki ko eni. Purple and scarlet. Ko e lanu ia ʻo e angahala. It's the color of sin. Neongo ʻe tatau hoʻo angahala mo ia kulokula, ka te u ʻai ʻe au ke hā, ke lanu hinehina. Neongo ʻe tatau mo e kulakula, pe ko e kula mūmū, ʻe tatau ia mo e hā, ko hoʻo angahala ia. Do you see why? Because we breaking God's commandment. Pea ʻoku hanga leva he māmani ʻo hā, fakamamahiʻi kinautolu. Ui ke fakamamahi, toe totongi pea mo e meʻaʻofa ia. We cannot pay what God has fully paid. Would you say amen? ʻIkai ke tau toe lava toe fai ha meʻa ke totongi ʻaki. Ke toe fakamamahiʻi, ʻo toe kai ē, tuku pea mo ē, ʻo te ʻalu ki he fakafiefia mo e hā, ko e fakamamahiʻi eni, ke u haʻu tokua. No. Heʻikai ke lava, he ʻoku talamai kiate au ko e ngāue ko ia ko e hā, tatau pē mo e konga holo fakalielia. ʻOku ne ʻomai ʻata e fale fehikitaki, ʻa e hanga he tēvolo ke ne hanga counter ʻa e palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, by God's grace. Sīsū ē kuo ne haʻu ko ē. Pea ko eni ʻoku ʻasi mai ko eni ko e ʻata e kolosi. Naʻe haʻu ia pekia hē, papitaiso hē, ko ia ko e mā, lotu taʻetuku hoko ko e maama, pea ʻalu ai ki hē. Ko e founga eni naʻe haʻu ʻa Kalaisi pea mei he langi. Naʻe ʻikai tuli ia ki tuʻa ki hē ʻo hangē ko ʻIvi mo ʻĀtama. They were cast outside. Pea ke na haʻu ʻo kamata he matapā ko ē pea mei he hahake. Pea kiate koe leva pea mo au, ko e haʻu ʻa Sīsū naʻe haʻu pea mei loto. Haʻu pea mei he taloni ʻaloʻofa. Haʻu ko e maama māmani, naʻa ne haʻu pea moʻui ko e moʻui lotu, naʻa ne haʻu ko e mā ia moʻui. Pe ko e mana naʻe haʻu pea mei langi. Pea ne haʻu papitaiso, pea haʻu leva pekia he kolosi. If you follow, say amen. This is the plan of salvation. ʻA ia ko e fale fehikitaki he Fuakava Motuʻa. Pea kapau ʻikai ke mahino kiate koe e fale fehikitaki, heʻikai ke mahino kiate koe ia e Fuakava Foʻou. Pea ko eni, ʻa ia leva ko e haʻu eni ʻa Sīsū. Kapau leva te tau kamata pea mei he ʻaloʻi ko Sīsū. Naʻe ʻaloʻi ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, manger. ʻA ia leva ko e feituʻu eni ʻoku fai ai e feilaulau, tā naʻe haʻu pē ia ko e feilaulau moʻui. ʻOsi hono ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, hoko atu ʻa Sīsū ko e meʻa hoko pē naʻe hā, papitaiso ia hē. Hanga he tēvolo liliu e papitaiso ko Sīsū, ke tau hanga pē ʻo tuluʻi. Ko e taha ia ʻa e loi ko ia ʻoku fai ko ē ʻi Pāpilone. Papitaiso. Sai, ʻalu leva pea mo e folofola, ʻikai ke toe tatau e folofola. Kapau ko e ha tukufakaholo ʻoku fepaki pea mo e folofola, ʻe tukulolo ʻa e folofola ia. Faʻa malanga ko ē ʻa Sīsū, ko e hā kuo mou hanga ʻo ʻai ʻa e fekau ko ē ʻa e ʻOtua ke hā, ke maʻulalo ia ka mou tauhi moutolu e talatupuʻa. Pea lotu. Fiemaʻu leva ke ke toe ʻalu koe he taulaʻeiki fakamāmani hē. Kuo hoko e pekia ʻa Kalaisi, ʻikai ʻaupito ke toe ha meʻa pehē. Tāmateʻi leva pea mo e maama ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea aʻu leva ki he tumutumu ʻe hanga ko ia ʻe Sētane ʻo ʻateki ko ʻene hanga liliu e fono ʻa e ʻOtua, pea liliu pea mo e hā? Pea mo e liliu mo e Sāpate. And if you follow, say amen. Ko e pōpoaki eni ʻa e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Ne hanga liliu kātoa e ʻū meʻa ko eni. He ko e palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ko e kelesi. ʻIkai ke u toe fai ha meʻa, ko ʻeku tali pē au, pea u muimui ai. Ko e loi ko ia ʻa e tēvolo fekauʻaki pea mo e hā? Pea mo e fono ko ia ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku fakatafoki hono telinga, ke ʻoua naʻa ne fanongo ki he fono, ʻe hoko ʻene lotu ʻaʻana ko e hā? Abomination. Again, ko ia ko ē ʻoku ʻikai ke tokanga ki he fono ʻa e ʻOtua ko e hā? Ko e lotu ia ko e foʻi hā? Meʻa fakalielia. ʻOku ou ʻilo pē au ʻoku ou maumauʻi ka ʻoku hā? Ko e meʻa eni ʻoku ou fai ʻe fē? Ko e meʻa eni ʻoku ou fai ʻe Pāpilone. ʻI he fekau hono ua, pea mo e fekau hono fā. Fakatokangaʻi ko e meʻa naʻe fai he kuonga ko ē. Ko e ngaahi ʻotua eni, intercessory gods. Nau lotu ki he ngaahi ʻotua ko eni, ke toki hanga he ngaahi ʻotua ko eni ʻo ʻave nautolu ki he ʻotua laʻā, ē? ʻA ia ko e Pāpilone, ko ʻIsitā mo Temusi, ko Loma, ko Venusi mo ʻAtonisi. Ko e ngaahi ʻotua eni ʻoku tuʻu vahaʻa ʻiate kinautolu. Manatuʻi eni, ʻoku nau lotu ki he ngaahi ʻotua ko eni, pea ke fai leva he ngaahi ʻotua ko eni ʻa e intercession on their behalf. Ko e taimi ko ia naʻe fakaʻauha ai ko ē ʻa Selusalema ʻe Loma, pea hiki leva senitā e lotu pea mei hē, ʻo ʻalu leva ki Loma, pea ʻaukolo mei ai e ngaahi lotu ko eni, ʻo lotu ko ē ki he ngaahi ʻīmisi, lotu ki he kau sangato. Ka ko e hā ko ē ʻa e lau ʻa e folofola? Teutalonome vahe 7 veesi 25. Ke mou tutu ʻaki ʻa e afi ʻa e ngaahi meʻa hā? The graven image of their gods shall be burned with what? Fire. Why? He ko e talamai ko e hā? Abomination to your house. Ko e hanga ʻo ʻomai mo e veesi 20, ke ʻalu ke loloto ange. Tutu ʻi he afi e meʻa fakatātā kuo tā, he ko e meʻa hā ia? Fakalielia, fāmili houʻeiki fanongo, ko e meʻa fakalielia kia Sihova e meʻa fakatātā. Ko ho ʻOtua. ʻOua naʻa ke ʻomi ʻa e meʻa fakalielia, pe ko e meʻa fakatātā ki fē? Into your house. ʻOku ʻikai ko hoʻo lotu pē ki he meʻa fakatātā ko ia, even your TV, even your child, even pe ko e hā pē ha meʻa kuo muʻomuʻa ʻe he ʻOtua, ʻoku talamai ki heni ko e hā? It's an abomination. Ko e meʻa fakalielia. Pea ko e ha lau ia, ko e ʻilo ko ē ko e Tohi Tapu pē ko eni, ko e Tohi Tapu tatau pē ʻoku ke maʻu. Tohi Tapu tatau pē ʻoku maʻu ko ē, ʻoku ngāueʻaki he ngaahi lotu faka-Kalisitiane kātoa, tatau ʻo māmani, ko e Tohi Tapu pē ʻoku ngāueʻaki e ngalu tuku ʻi Palataisi. Ko e Tohi Tapu pē ʻoku ou puke atu ko ē. The same Bible. Tohi Tapu pē taha. Ko e meʻa fakalielia ia ki ho fale. ʻOua naʻa ke ʻomi ia ki ho fale. Telia naʻa ke hoko koe ko e malaʻia, ka ke fehiʻa. Repetition. Repetition. Toutou ʻomai. Fehiʻa matemate ki ai, pea ke fakalielia ki ai. He ko e meʻa fakahā ia. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā faʻahinga filioʻi, faʻahinga founga te u hanga ʻomi ai eni ke mahino. He ʻoku ʻikai ke u loto au ke u misi ha taha. Pea foki he pō ni, naʻe ʻikai mahino ia, faifekau. Ka ʻi he tokoni mai ʻa e Laumālie, ke u hanga ʻomi ha founga mahino. Ke lava pē ke tau māmangia. Ko e meʻa fakalielia lotu ia ki he meʻa fakatātā. Pea ʻoua te ke ʻomi ia ki ho fale. Fonu e ngaahi fale ia ngaahi meʻa fakalielia. He ko e meʻa malaʻia, he ʻoku hā, ʻoku fehiʻa pe fakalielia ki ai ʻa Sihova, meʻa fakamalaʻia. He ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua, 1 Tīmote vahe 2 veesi 5. Taha pē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe ua, fakalaloa pē taha. ʻI he vahaʻa ʻo e ʻOtua mo e kakai, ko hai? Sīsū. ʻIkai toe ha taha ia. It's only him and him alone. Ka kuo hanga ʻe Pāpilone ia hā? Sai pē. Ko e lotu ko ē ki natula, pehē he tohi ko eni. Pāpilone motuʻa, ko e lotu ko ē ki he laʻā, naʻe kamata pē ia pea mei tuai. ʻO ʻikai leva ke ngata ai, fekau hono ua, ko eni ʻoku hoko atu pē. ʻA e lotu ko ē ki he meʻa fakatātā. Pea naʻe ʻomi ai ʻa ʻIsikeli ke ne sio, haʻu eni ki he siasi. Pea ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa ʻIsikeli ko eni. Tangaki hoku mata ke sio ki he ngaahi meʻa, hā, ngaahi meʻa fakalielia, abominations. ʻI he fale ʻo Sihova. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe ʻi ai e kau tangata ʻe toko 25, fulituʻa ki he fale tapu lahi ʻo Sihova, kae hanga honau mata ki he potu hahake, pea lotu ki he hā? Hū ki he laʻā. They worship the sun. Wow. Have mercy on us. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke tau lotu ki he laʻā today. We don't know. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke tau worship the sun today. But we worship in the form of Sunday worship. Are you follow? Mahalo pē ʻoku ʻikai ke tau lotu tautolu ki he laʻā. Ka ʻoku tau lotu tautolu ki ai, tau tauhi ʻe kitautolu ia e Sāpate ʻo e hā? ʻO e laʻā. Are you follow? But we worship the sun in the form of Sunday worship. Ko e tohi eni ʻe taha. ʻA ia kuo hoko leva e Sunday ʻaho ʻuluaki fakapēkani, ʻa ia ko ē naʻe toputapu kia Balder, ʻotua ko ē. Kuo hoko ia ko e Kalisitiane ko e ʻaho tapu ia pe ko e ʻaho Sunday ʻoku hanga ko ē he Kalisitiane ʻo tauhi. Ke toputapu ia kia hai? Kia Kalaisi. Only a holy God can make a holy day. Ko e ʻOtua māʻoniʻoni pē taha te ne lava ʻo ngaohi ha ʻaho ke hā? Māʻoniʻoni. Why? Because he is the creator. Kapau leva te u toe feinga, if I make a day holy, then I am who? I am God. Takuanoa. ʻOku māsila, ka ʻoku ou ʻilo ko e pōpoaki ia ʻo e ʻofa. Toe foki ia ki he veesi 14 pē ko eni ko ʻIsikeli vahe 8. Pea naʻe toki ʻave au ki he matapā huʻanga ki he fale ʻo Sihova, ʻa ia naʻe tuʻu he tokelau. Vakai, naʻe nofo e kau fefine ʻoku tangi mo lotu kia hai? Temuse. Who is Temuse? Ko e tupuʻanga eni e lotu ko ē ki he faʻē ko ē pea mo ʻene tama. Temuse, ʻa ia ko e foha ia ʻa Nimilote. Ko e anga ia ʻa Semilamisi ko e hoa ʻa Nimilote. Tangata tuli manu. Mate ʻa Nimilote pea ʻalu. Fakatau ʻohovale pē kuo feitama e hoa ia. Pea poto ia pea ne talaange, ʻō, ko Nimilote ko ē ʻoku hoko ko e laʻā, pea ko ʻeku feitama ko eni ki he sun. Ko ia ai, kapau ʻoku fai lotu ki he laʻā, ʻe fai lotu ki heʻeku tama ko Temuse ia. Pea toe fai pē lotu ki ai he ko ia ko e hā? Ko ia ko e faʻē. Pea ko e ʻaho 25 ko ē ʻo Tīsema, ko e kātoanga ia e ʻaho ʻaloʻi ʻo hai? ʻO Temuse, ko e ʻotua laʻā. Mahalo pē pe ʻoku ke fanongo ai heni pe ʻikai. Ka ko eni, ko e ʻaho ʻaloʻi ia ko Temuse. Pea ko e meʻa eni naʻa nau fai. ʻA ia ko e ngaahi keke ko ē ki he ʻotua ʻeiki ʻo hēvani, ko e ʻave ia ki he faʻē ko eni ʻa e ʻEiki ʻo e langi. Pea ko e meʻa ia ʻoku ngaohi ko eni he ʻaho Kilisimasi ko e fatongia ʻaki eni ko e hā? Hot cross bun. Pea mo e pekia, ko e hā? Ko e kolosi ʻa Temuse. Ko e kolosi ʻa Temuse. Ko e hā? Ko e foha ʻo e ʻotua laʻā, pea mo e ʻalo ʻo e ʻOtua moʻui. Fāmili, naʻe ʻikai ke ʻaloʻi ʻa Sīsū ia ai. Sai, tau sio ki he Tohi Tapu, naʻe ʻikai ke ʻaloʻi ai. Pea naʻe ʻi he fonua ia, Luke vahe 2 veesi 8, ʻa e kau tauhi sipi ʻoku nofo ʻi he ngoue ʻo leʻohi ʻenau fanga sipi ʻi he hā? ʻI he poʻuli. ʻA ia ko Tīsema eni ia, kapau ko ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe nofo ai. Ka naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū ia ʻi he taimi ʻoku kei māfana pē, naʻe kei ʻi ai. Naʻe ʻasi ki ai, naʻa nau nofo ʻi he moʻunga. Sai. Luke vahe 2 veesi 1, pea naʻe pehē naʻe fai e fono ʻe Sisa ʻAkositusi ʻi he ngaahi ʻaho ko ia ke tohi ʻa e kakai kotoa pē ʻi he puleʻanga. Manatuʻi ko e tohi kakai, pea naʻe ōmi ko eni e kakai ʻo tohi kakai ko ē ʻa Sīsū, lolotonga feitama ko eni ko ē ʻa Mele ʻia Sīsū. Pea naʻe hoko ai ko ē ʻo ʻaloʻi ʻa Sīsū, he ko Tīsema ʻoku sinou, ʻoku ʻaisi e feituʻu ia ko eni. Would you say amen? He ʻikai ke lava ha meʻa ai. Manatuʻi pē ko e feituʻu pē taha naʻe hao. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻoku ne hanga hā, ʻoku ne hanga solova e palopalema kotoa pē. ʻOku feinga e tēvolo ke ne counter. Manatuʻi e meʻa naʻe hoko, naʻe fonu kotoa ʻū fale talifononga, tuku kehe pē hā? ʻA e ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Would you be able to stay alive during the winter outside? No. Sio ko e Tohi Tapu ē, te tau ʻalu leva ki he hisitōlia. ʻOsi hanga he ʻOtua ʻo tohi ia ʻi heʻene folofola, hanga leva he tangata ʻo tohi ia heni, Adam Clarke Commentary. ʻA ia leva ko e kau tauhi sipi ia, ʻoku teʻeki ai ke ʻomi leva ʻenau fanga sipi ʻanautolu mei he moʻunga. ʻA ia ko e taimi ko eni ko e laine ʻa ʻOkatopa. ʻA ia leva ko e aʻu ko ē ki Tīsema ko eni ko e ʻaho 25, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fanga sipi ʻi fē, pea ʻoku fakaʻosi ʻaki eni ia. The feeding of the flocks by night in the field is a chronological fact. Ko e foʻi meʻa hokohoko moʻoni eni ia. Ko e foʻi moʻoniʻi meʻa eni ia. He ʻikai ke toe ʻoho ki ai ia kuo hā, kuo fuoloa e sinou ia. Haʻu ko ē ki Tīsema. Hā e meʻa ʻuluaki haʻu? Ko e moa pe ko e faʻi moa? What comes first? The hen or the chicken? The chicken or the egg? Hā e meʻa muʻomuʻa? He ko e moʻoniʻi meʻa, chronological fact, meʻa moʻoni eni ia. Naʻe ʻuluaki ʻalu ia taʻu māfana, pea toki ʻalu ia kuo momoko. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taimi ai. Sai, pea hoko atu pē ia. Catholic Encyclopedia. ʻA ia ko e Kilisimasi ia naʻe ʻikai ko e ngaahi meʻa ia naʻe ʻuluaki haʻu. Ē? Ko e ngaahi kātoanga fakapēkani eni ia. ʻA ia naʻe ʻi Sānuali, pea toki totolo mai pē ia ʻo hoko ia ko e kātoanga ʻa ia ʻoku fakahoko ko ē he Kilisimasi. And if you follow, say amen. Encyclopedia Americana. ʻOsi tohi pē he folofola. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni he senituli ko ē hono fā. Nima he siasi ko ē naʻa nau hanga tuʻutuʻuni ai, ke ʻai ʻo kātoangaʻi eni ia, ko e kātoanga faka-Loma ia ki he ʻaloʻi, pe ko e fanauʻi ko ē ʻa Sol, ko e ʻotua laʻā, he naʻe ʻikai ke ʻiloʻi e ʻaho ko ē naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū. Hoko atu, encyclopedia eni. Meʻa naʻe hoko, ko e Sol ko e ʻuhinga ia ko e ʻotua laʻā ʻi he faka-Latina. Fāmili, ʻoku aʻu ai ki he Easter, ʻoku kātoangaʻi ʻe māmani ʻa e ʻaloʻi ʻo Sīsū. Pea ʻoku kātoangaʻi ʻe māmani pea mo e Easter. Ka ʻoku ke ʻilo ko e hā, ko e hā ʻoku kehekehe ai, ko e taʻu ʻe 2016 ē, 17, 18, vakai mai ki ai, ʻaho kehekehe pē ia. Pea ko e ʻaho ni, do you know, ʻoku ke ʻilo nai pe ke hanga fakatokangaʻi ha meʻa. Kuo pau pē ke fall ʻa e Easter ia behind, kimui he ʻaho 21 ʻo Maʻasi. Why? Easter must come after the 21st of March. He ko e hā, what determines the Easter? He kuo pau ke haʻu ia kimui ai the first full moon ʻi he season ko ē ʻo e failau. Muka mai ko ē ʻakau. Pea ʻoku nau hanga leva ʻai ko e kātoanga eni he muka mai ko e toetuʻu. Would you say amen? Ko e kātoanga ia. Kehekehe, why? Naʻe toetuʻu pē he ʻaho ʻe taha. He ko e kātoanga fakapēkani ia. ʻIkai ke ngata he fekau ko ē hono ua, ka ko e fekau ko ia ʻa e ʻaho ko ē hono fitu, hono liliu ko ia e Sāpate ki he ʻaho ʻuluaki. Naʻa tau sio tautolu ki ai. Liliu eni ia ʻe he faʻunga ko eni ʻe Pāpilone ko eni. ʻE he mata, pea ʻoku tauhi ia ʻe fē? ʻE heʻene fānau. Nautolu kotoa pē ʻoku nau lotu ʻi he ʻaho ʻuluaki, ko e they are the daughters. Ko e fānau kinautolu ʻa Pāpilone. Ko e faʻē ʻa e kau feʻauaki mo e ngaahi fakalielia ʻo māmani. Fekau ē hono ua, pea mo e fekau ko ē hono fā. We cannot make a day holy. Kapau leva te u lava hanga ʻa e ʻaho ke māʻoniʻoni, ko e fakatupu tokotaha pē. Only God is the creator. Pea kapau leva ʻoku ou toe fai ʻe au pea mo ia ʻe Pāpilone, tā ko u hā au, tā ko u toe fakatupu pea mo au. Tolu ko Sētane ki he mate. Naʻa tau ʻosi lave tautolu ki heni. Ko e mate, ko nautolu ʻoku fekumi ki he mate, ko e mate ʻoku tatali fē, faʻitoka. Ko e meʻa fakalielia ia kia Sihova ʻa e hā, ʻa e kumi ko ē ki he mate, fakalielia kia Sihova, pea naʻe tāmateʻi ia, abomination. He ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ha meʻa ia he mate, ko ʻenau ʻofa, mo ʻenau fehiʻa, mo ʻenau meheka, ʻoku hā, ʻosi pea mo ia. Ka ʻoku hanga ʻe Pāpilone ia ʻo akonakiʻi hono ngaahi ʻofefine, ko e mate pē ʻoku ke ʻalu ko e hā, moʻui atu he feituʻu. Fakatokangaʻi ange, ko e hā, ʻananga ʻo e hā, laumālie. Kapau leva ʻoku toe tuʻu, tā ko e moʻoni e tohi ko ē ʻa Fakahā ia. Ko e hā, ko e ʻananga ia e laumālie ʻuli kotoa pē. He ko e meʻa fakalaumālie, kuo ke ʻalu koe ʻo hoko ko e laumālie. Ko e tokāteline ia ko eni pehē he tokotaha ko eni. Naʻe toki totolo mai pē kimui he siasi. Naʻe ʻikai ʻaupito, naʻa tau sio he talanoa ko Maʻata, naʻe talaange ʻe Maʻata, ʻoku ou ʻilo ʻEiki ʻe toe tuʻu hoku tuongaʻane, ka ʻe toe tuʻu he hā? He hāʻele ʻangaua mai ʻa Sīsū, ʻaho fakamui. Fakahā 18 veesi 2, ko Pāpilone ko e lahi kuo hinga, kuo hinga, pea kuo hoko ia ko e nofoʻanga ʻo e kau hā, kau tēvolo. Kapau ʻoku ke tui ʻoku toe tuʻu e tangata, ʻoku ke tui koe ki he tēvolo, pea ko e ʻananga ia ʻo e hā, ʻo e laumālie ʻuli kotoa pē. Pea ko e ko ha lau ia ʻaʻaku, ko e lau pē eni ia ʻa e folofola. Ko e lau pē eni ia ʻa e Tohi Tapu. Kapau ʻoku toe tuʻu e tangata, immortal souls. Tā ʻoku kau ia ʻoku nofo, pea ʻoku hanga ʻe Pāpilone ʻo akoʻi eni. Pea ko e fakaʻosi leva, fekauʻaki pea mo e moʻui lelei. Talamai kiate kitautolu, ʻoua naʻa ke kai ha meʻa ʻoku hā. Ka ke ʻilo koā, ko Pāpilone ko ia he last days. He kuonga ʻoku tau nofo ai. Te ne hanga ʻo hā, ko e meʻa tatau naʻe fai ʻe Pāpilone ko ia he Old Testament. Naʻa ne fai kia hai? Taniela. ʻOatu e hā, uaine, ʻoatu pea mo e hā, meʻakai ʻa e tuʻi ʻo fekau ke nau hā. Fekau ke nau kai ai. The same thing. New Testament Babylon. ʻOku ne hanga ʻo fakainu ʻa māmani he uaine. ʻOku ne hanga ʻo fafanga ʻa māmani. ʻOsi maʻa, meʻa kotoa pē. When? When? He ko e fanga monumanu pē naʻe hū ki he ʻaʻake ʻuli ko ia, naʻa nau kei toe mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka naʻe fakapapau pē ʻa Taniela ia, he ʻikai te ne hā, he ʻikai te ne hanga ʻo fakaʻuliʻi ʻaki ia. Pehē pē pea mo e uaine, ʻi he Fakatātā vahe 3 veesi 4 mo e 5, ʻoku ʻikai taau mo e ngaahi tuʻi ke faʻa inu kava, pe ke inu ʻe he houʻeiki ʻa e kava kona, telia naʻa nau hā, inu, pea ngalo ai ʻa e hā, meʻa kotoa pē ʻoku foki ki he hā, ki he fekau ko ē ʻa Sihova. He ka ngalo e fekau ʻa Sihova ʻiate koe, hoko hoʻo lotu is an abomination. Ko e tuʻi eni ʻo Pāpilone naʻe hanga ʻo fai eni kia Taniela. Meʻakai kotoa pē, talamai kiate kitautolu he tohi ʻa Teutalōnome, ʻoua naʻa ke kai ha meʻa hā, fakalielia. Kau pea mo e meʻatokoni ai. He ko e hā, ko hotau sino ko e temipale ia ʻo e ʻOtua pea ʻoku ʻafio e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe ʻikai feilaulau ʻaki ha monumanu taʻemaʻa, he ʻoku taipe ʻa e feilaulau e monumanu maʻa, ʻoku taipe ia kia Kalaisi mo ʻene feilaulau. ʻOua naʻa ke kai ha meʻa fakalielia ʻe taha. Pea ko hono nunuʻa ko e hā? Ko e ʻauha. ʻIkai ke mou ʻilo, ko e fale tapu ʻo e ʻOtua kimoutolu? Kapau te u hanga ʻo fakaʻuliʻi, kapau te u maumauʻi e fale tapu ʻo e ʻOtua, ʻe hanga ʻe he ʻOtua hā? Ko e nunuʻa eni ʻo kinautolu ʻoku talangataʻa. Ko e nunuʻa eni ʻo kinautolu ko ē ʻi Pāpilone, ʻoku nau hanga ʻo tuʻuaki mai. Why? Ko e ʻuhinga he kapau ʻoku ke ʻi Pāpilone, ko Pāpilone he ʻikai ke toe reform ia. Are you follow? He ʻikai ke toe fakafoʻou ʻa Pāpilone ia. Pea pehē ni, faifekau, ko e vai tatau pē ʻoku maʻu ʻi ʻapi, ko e vai tatau pē ʻoku maʻu heni, ko e vai tatau pē ʻoku maʻu he pā. Ē? Pea ko e ʻuhinga ia e ui ko eni, yes, but you have to decide. Ka ko hono palopalema eni, he kapau te ke ʻalu pē ki he pā, ʻo nofo pē koe ʻi Pāpilone, ko e meʻa leva ʻe hoko te ke uesia koe he hā? He ʻū inu kehe ai. Manatuʻi he kapau te ke haʻu mei Pāpilone, te ke moʻua heʻene hā? Angahala, pea te ke inu koe heʻene hā? Tautea. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu fakaafe ko e ʻOtua, my people, ke mou hā? Hiki pea mei Pāpilone. Yes. ʻOku maʻu pē pea mo e vai ia ʻi Pāpilone ko ia, mo hono ngaahi ʻofefine. Maʻu pē pea mo e vai tatau. Ka ko hono palopalema, te ke mate koe ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ui ai e ʻOtua ke ke haʻu. Naʻe ui he ʻOtua ʻa ʻĒpalahame mei Pāpilone. ʻUa, Pāpilone ia. Naʻe ui ke haʻu pea mei Pāpilone, ke fakatolonga ai ʻa e tui moʻoni. Would you say amen? Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ui ai koe ke ke haʻu pea mei Pāpilone, ke fakatokanga, ke fakatolonga ai. Ko e ʻosi pē ko e fakatokanga ʻe tolu, ko e meʻa pē eni ʻoku hoko. Nautolu pē eni e faʻahinga, pea ko e veesi 14 leva, ko e hāʻeleʻanga ua mai ʻa Sīsū. I wanna be part of these people. ʻOsi pē fakatokanga ko eni ʻa e ʻāngelo ko eni ʻe toko tolu ko eni kau ai mo haʻu mei Pāpilone. Pea talamai leva, ka ko eni e fakaʻatā ki he kakai māʻoniʻoni, ko eni ʻa kinautolu ʻoku fai ai e hā? E ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo tui kia Sīsū. Would you say amen? ʻIkai ke u ʻilo au kiate koe. Ka ko au mo hoku fale, ko ʻeku fili eni, ke u kau fakataha. Whoever this group, I wanna be part of this. Ko ho loto nai ia? Hiki ange ho nima ki ʻolunga, kapau ko ho loto eni. He ʻaho ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, ke ʻilo koe ke kau fakataha mo e kulupu ko eni. It is my prayer. Ko e fakatauange ia. Pea mo au, ko hoku loto ia. Ke fie ʻilo ki he kulupu ko eni, ʻoua naʻa ke tō he Falaite. Ko e kulupu eni, ʻoku ui koe pea mei Pāpilone, ke ta haʻu ki ai. Would you say amen? Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu ki hoʻo folofola. ʻEiki, kapau naʻe ʻikai ke lava hono fakahoko, ʻEiki, tuku ā ho Laumālie. Ke ke hifo koe, ʻEiki, ʻo fakamaama, pea ke fakanofonofo hoʻo folofola ki homau loto he efiafi ni, ʻEiki. He ko e ʻOtua ʻofa koe. Pea ʻoku mau hiki homau nima, te mau fai tuʻutuʻuni, ke mau hiki fuʻu pea mei Pāpilone. ʻOku maʻu pē vai ia ai, ka te mau moʻua heʻene angahala, pea te mau ʻinasi heʻene ngaahi malaʻia. ʻOku ʻikai ke mau loto ke mau kei Pāpilone he ʻaho te ke foki mai ai. Tuku ā haʻamau tāpuaki, ʻEiki, pea ke mau fai e fili totonu ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakaafeʻi e kau hiva ke nau ʻomi ʻetau pōpoaki hiva fakaʻosi. Lolotonga e meʻa mai e kau hiva, ko e pōpoaki ko ē he efiafi ʻapongipongi, kapau leva ʻoku ke ʻi heni, pe ko e hā leva hoʻo fakakaukau, kapau naʻa ke sītuʻa pea mei māmani pea ke fakakaukau, man, pea ʻe fēfē leva hoku kamata foʻou? How can I make a new beginning? ʻE lava nai ke toe fakafoki mai e ngaahi taʻu naʻa ku maumauʻi? Can I restore the years that I have wasted? Ko e fehuʻi ko ia ʻe tali ia ʻapongipongi. Kapau ko ho loto ia, ke ke ʻilo pe ʻe fēfē haʻo kamata foʻou, meʻa mai he efiafi ʻapongipongi. ʻOsi eni, konga ʻuluaki, tau hoko he konga ua ki he holo. Mālō. Test. kia Sīsū, he te ne fakamolemoleʻi koe. ʻIo ʻEiki, ko e tali eni ke mau haʻu pē kiate koe Sīsū, te ke hanga ʻo fakamolemoleʻi kimautolu. Faingofua, pea maʻamaʻa. ʻEiki, ko ʻemau lotu ʻoku ʻaonga ke tukuange kimautolu ke mau ʻalu, pea ʻikai ke mau fai ha fakapapau, ke mau fai ha fili, ke mau haʻu ā. Ke mau haʻu ā kiate koe ʻEiki. Pōpoaki pē ʻa e ʻofa. Hūfanga ʻa hoʻo ʻofa ki ho kakai ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai ke ke finangalo ke mole ha foʻi tokotaha. Tuku ā homau tāpuaki he houa ni ʻEiki. Hāvehau kimautolu ki homau ngaahi fōtuaʻanga, ʻomi ha mālōlō feʻunga kimautolu he pō ni. Fakafoki lelei mai kimautolu he efiafi ʻapongipongi ni, ke hoko atu ai pē ʻemau fanongo ki hoʻo folofola. ʻOku kole kotoa eni he kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo maʻu mo ʻaloʻofa ʻi he fakatahaʻanga ni ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.